Howdy wherever you are. Thank you for joining my channel. I hope you can enjoy it. Halo, apa kabar dimanapun Anda berada? Terima kasih sudah bergabung di channel saya. Saya berharap Anda bisa menikmatinya. This time I will take you for a walk on the phenomenal Brooklyn Bridge. Kali ini saya akan ajak Anda jalan-jalan di jembatan Brooklyn yang fenomenal. The Brooklyn Bridge is the oldest bridge in New York, hundreds of years old, about 3 kilometers long. Jembatan Brooklyn adalah jembatan tertua di New York berusia ratusan tahun dan panjangnya sekitar 3 kilometer. This Brooklyn Bridge was the first time to shoot a film starring Marilyn Monroe. Jembatan Brooklyn ini pertama kali untuk syuting sebuah film yang dibintangi oleh Marilyn Monroe. The Brooklyn Bridge is one of the oldest suspension bridges in the United States. Completed in 1883, this bridge connects the borough of Manhattan and Brooklyn in New York City across the East River. Jembatan Brooklyn adalah salah satu jembatan suspensi tertua di Amerika Serikat. Selesai dibangun tahun 1883. Jembatan ini menghubungkan borough Manhattan dan Brooklyn di New York City melintasi Sungai East. It is the longest suspension bridge in the world from its opening until 1903, as well as the first steel cable-stayed suspension bridge. Jembatan ini adalah jembatan suspensi terpanjang di dunia sejak pembukaannya hingga 1903, serta jembatan suspensi kabel baja pertama. Originally named the New York and Brooklyn Bridge, it was given the title Brooklyn Bridge in a letter to the editors of the Brooklyn Daily Eagle dated January 25, 1867. Awalnya diberi nama Jembatan New York dan Brooklyn. Jembatan ini diberi sebutan Jembatan Brooklyn dalam surat untuk editor Brooklyn Daily Eagle tanggal 25 Januari 1867. The Brooklyn Bridge was designated a National Historic Landmark in 1964 and the National Historic Civil Engineering Landmark in 1972. Jembatan Brooklyn ditetapkan sebagai National Historic Landmark pada tahun 1964 dan National Historic Civil Engineering Landmark pada tahun 1972. The designer of the Brooklyn Bridge is John Augustus Roebling. Perancang Brooklyn Bridge adalah John Augustus Roebling. Since its opening, the bridge has become a major part of the New York skyline. Sejak pembukaannya, jembatan ini telah menjadi bagian utama dari kaki langit New York. The upper floor of this bridge is very unique because it is covered with wood. Lantai bagian atas jembatan ini sangat unik karena dilapisi dengan kayu. The floor looks classic and vintage, has a very thick charisma of hundreds of years. Lantainya terlihat klasik dan vintage, memiliki karisma ratusan tahun yang sangat kental. What looks small from here is the New Brooklyn Bridge. Yang terlihat kecil dari sini adalah jembatan baru Brooklyn. And this is the Brooklyn Bridge, which is phenomenal and is one of the main icons of Brooklyn's New York.
Dan ini adalah Brooklyn Bridge yang sangat fenomenal dan merupakan salah satu ikon utama Brooklyn, New York. The suspension is very strong steel. Suspensinya adalah baja yang sangat kuat. The fence of the bridge is made of very strong steel. Pagar jembatan pun dari baja yang sangat kuat. This bridge is America's first steel cable suspension bridge. Jembatan ini adalah jembatan suspensi kabel baja pertama di Amerika. Just imagine that this hundreds of years old bridge has gone through thousands of stories from every person who crossed it or grabbed it. Bayangkan saja, jembatan berumur ratusan tahun ini sudah melewati ribuan cerita dari setiap pribadi yang melewatinya atau yang mencengkeramainya. Really dashing and dignified this Brooklyn Bridge when viewed up close. Brooklyn Bridge ini sungguh sangat gagah dan berwibawa jika dilihat dari dekat. Keep smiling is proof of a grateful heart because His grace, there is no reason not to be grateful. Tetap tersenyum adalah bukti hati yang bersyukur karena kasih karunia-Nya tidak ada alasan untuk tidak bersyukur. From this bridge, we can see a beautiful view of the city of Brooklyn, Manhattan. Dari atas jembatan ini, kita bisa melihat pemandangan kota Brooklyn, Manhattan yang sangat indah. Even though it was cloudy and light rain didn't dampen my enthusiasm for taking pictures and taking videos of the Brooklyn Bridge. Meskipun mendung dan hujan rintik-rintik tidak mengurangi semangat saya berfoto dan mengambil video di Brooklyn Bridge.
Brooklyn Bridge standing so majestic. I crossed the Brooklyn Bridge to reach the other side. Saya berjalan melintasi Brooklyn Bridge untuk mencapai sisi sebelah lain dari Brooklyn Bridge. Until here first video on this time. See you in the next video. Don't forget to support this channel, like, subscribe, and share, and ring the bell. God bless always.